non ti riconosco più frano hai fatto neanche un gol no la palla l'hai toccato ho visto io danni quanti golli hai fatto? bravo e danni i golli suoi li fa sempre li fa sempre i golletti capito? franco che non fa un c***o c'hai un accendino? da culo no vabbè no non fumo no no che fumo fa si che voglio fumare il sigaro ti piace? no a me mi stavo sul c***o di quello che lo fumo frenzino quindi uoh caputana eh quando percuotono no senti mia moglie ma mi si in c***o attenzione grazie Pasqua grazie Pasqua guarda che c***o l'ho da sentire se no questo è l'ombrello di beh questo è di serie vincenzo ma vieni vincenzo vieni qua non piove dai c'è mio ombrello guarda che c***o c***o c***o